Ustadz Badrut Tamam bin Hasan Bisri. Anda bisa mengikuti siaran YouTube kami ada di Al-Mihdhar Tarim. Kemudian juga Anda bisa mengikuti di fanspage beliau yaitu Al-Habib Abdullah Al-Muhdhar. Kita sapa beliau terlebih dahulu. Assalamualaikum. Ada Ustaz Badrut Tamam. Assalamualaikum Ustaz. Kabar sehat walafiat Ustaz ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, kita lanjutkan kajian kitab Arba'in Nawawi yang akan disampaikan oleh beliau. Tafadhol. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. لقد تقدم معنا في الدرس الماضي الكلام على حديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بني الإسلام على 5 وتقدم شرح بعض الحديث وهو الكلام على الشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وهذه 3 أعمدة للدين. العمود الرابع من مباني الدين الإسلامي هو حج بيت الله الحرام، وهو واجب على المستطيع، ومن لا استطاعة عنده لا يجب عليه، فلا يكلف أن يوقع نفسه في الدين حتى يحج، لا، فلا تجب عليه العمرة ولا يجب عليه الحج. الحج واجب لكن على المستطيع، ولا يجب الحج إلا في العمر مرة واحدة، والعمرة كذلك تجب في العمر مرة واحدة فقط، ثم الزيادة بعد ذلك على سبيل الندب لا على سبيل الوجوب. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalamu ala Muhammad. Pada pertemuan yang lalu telah diterangkan hadis Rasulullah SAW yang berbunyi bunyal Islam ala khamsin, bahwa agama Islam itu dibangun di atas 5 rukun. Dan sebagian 5 rukun itu telah diterangkan, yaitu kewajiban bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, kewajiban bersaksi bahwa Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah, kemudian mendirikan salat serta melaksanakan zakat. Yang 3 ini, 3 rukun agama, 3 pilar agama ini sudah diterangkan. Sekarang insya Allah akan diterangkan rukun atau pilar yang keempat dari rukun Islam, yaitu haji ke Baitullah Al-Haram. Hukum haji ini adalah wajib bagi orang yang mampu saja. Begitu juga umroh, wajib bagi orang yang mampu saja seumur 1 kali. Selebihnya adalah sunnah. Orang yang tidak mampu haji atau tidak mampu umroh, maka tidak wajib untuk memaksakan diri pergi ke sana, misalnya dengan berhutang. Ini tidak wajib. Jadi hanya wajib bagi yang mampu seumur 1 kali, selebihnya dari 1 kali adalah sunnah. والحج هذا إنما يجب على التراخي لا يجب على الفور عند إمامنا الشافعي، وفي أحد قولين للإمام أبو حنيفة. أما عند الإمام أحمد والإمام مالك هو واجب على الفور. فلهذا ينبغي إذا كان بيشهد على عقد النكاح يشهد من قد أدى فريضة الإسلام في الحج. ليه؟ لأنه لو أشهد من وجب عليه الحج ثم مات ولم يؤدي إلى حج فإنه تكون تلك الشهادة باطلة، فينبغي أن يكون الشهود قد حجوا بيت الله الحرام. والحج هذا له فضل عظيم
فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول من حج أولا فقد أدى فرضه ومن حج ثانيا فقد داين ربه ومن حج 3 حجج حرم الله شعره وبشره على النار. ما شاء الله، فضل عظيم، ويكفر الذنوب كلها الصغائر والكبائر، بل حتى التبعات إذا مات قبل التمكن من أدائها يكفرها، بمعنى أن الله سبحانه وتعالى يرضي أصحاب الحقوق عنه. هذا معنى التبعات، يرضي أصحاب الحقوق عنه فيؤديها عنه. أما من حج بيت الله الحرام ثم رجع وأطال الله عمره وتمكن من أدائها فلا تكفر. عليك دين بعد الرجوع من الحج، أدي دينك واجب عليك. أذيت أحد اطلب العفو والمسامحة منه، ما يقول أنا خلاص حجيت بيت الله الحرام خلاص غفرت ذنوبي، لا. هذا إذا مت في الحج أو رجعت ولم تتمكن من الأداء، أي ترد الحقوق لأصحابها، أطلب العفو أو تطلب العفو والمسامحة من أهلها، هنا تكفر التبعات، وإلا فلا تكفير، وإلا فلا تكفير. أما الذنوب التي بينك وبين الله سبحانه وتعالى صغيرها وكبيرها فإن الحج يكفرها جميعها. الله يكفر عنا الذنوب والسيئات ويحفظنا من الخطيئات. Kewajiban haji ini adalah alat tarohi, artinya tidak harus segera. Jadi orang yang mampu untuk melaksanakan ibadah haji ini boleh misalnya hajinya ditunda tahun depan atau tahun depannya lagi. Itu maksud alat tarohi. Tidak harus sekarang mampu langsung tahun ini harus berangkat, tidak. Ini menurut Imam Malik dan salah satu pendapat di dalam madhab Imam. Ini adalah pendapat Imam Syafi'i dan salah satu pendapat Imam Malik. Adapun menurut pendapat yang lain dari pendapatnya Imam Malik dan Imam Ahmad, kewajiban haji ini adalah alal faur, harus seketika. Artinya ketika ada orang mampu melaksanakan ibadah haji, maka harus segera melaksanakan haji tahun itu juga. Kewajiban haji ini walaupun mengikuti pendapat yang alat tarohi, bahwa kewajibannya itu tidak harus tahun ini ketika mampu, maka sebaiknya ketika ada acara pernikahan, saksi nikah jangan orang-orang yang sudah mampu beribadah haji tapi belum haji. Jadi ketika dalam akad nikah, jangan sampai saksinya, usahakan jangan sampai saksinya adalah orang-orang yang mampu haji tapi belum melaksanakannya. Karena apa? Ini resiko. Sementara akad nikahnya sah, tapi beresiko kalau nanti saksinya itu yang mampu beribadah haji tapi belum ibadah haji, itu akhirnya meninggal padahal dia belum melaksanakan ibadah haji, maka tahun terakhir itu dia telah berdosa besar dan fasik, sehingga akad nikah yang dia tadi menjadi saksi itu tidak sah. Jadi saya ulang, mungkin saya simpulkan lagi bahwa orang yang meninggal sebelum melaksanakan ibadah haji, padahal dia sudah mampu melaksanakan ibadah haji, maka dia dianggap sebagai orang fasik di tahun terakhir itu. Tahun terakhir dia mampu. Sehingga kalau dia menjadi saksi di tahun terakhir itu, saksi nikah misalnya, maka nikahnya tidak sah. Kalau memang dia hanyalah satu-satunya saksi atau salah satu dari 2 saksi. Kemudian haji ini keutamaannya sangat besar sekali. Di dalam sebuah hadis Rasulullah SAW pernah menerangkan bahwa barang siapa yang haji 1 kali maka dia telah melaksanakan kewajibannya. Barang siapa haji 2 kali maka dia seolah-olah memberi hutang kepada Tuhannya. Dan barang siapa haji 3 kali maka Allah akan mengharamkan seluruh rambut dan kulitnya atas api neraka. Dan seluruh dosa-dosanya, baik dosa kecil maupun dosa besar, akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dosa kepada sesama manusia. Dosa kepada sesama manusia pun akan diampuni oleh Allah. Dalam arti apa? Orang-orang yang dulu pernah dia sakiti, pernah dia gunjing, atau dia pernah punya merusak barangnya belum diganti. Nah, ini nanti di akhirat akan dibuat ridho oleh Allah. Jadi ketika tidak dibayar di akhirat dibuat ridho gara-gara besarnya pahala ibadah haji. Tapi ini khusus orang-orang yang setelah
Ini yang mati ketika haji atau setelah pulang dari haji tapi belum ada kesempatan untuk menunaikan hak-hak kepada orang lain itu. Tapi kalau setelah pulang haji dia masih ada kesempatan untuk menunaikan hak-hak kepada orang lain, kok tidak dilaksanakan, maka ini nggak dihapus. Jadi yang dihapus dosa-dosa kepada sesama manusia khusus ketika dia mati dari dalam ibadah haji dan tidak mampu untuk menunaikan hak-hak tersebut, atau setelah pulang dan belum mampu. Ini dosa kepada sesama manusia. Adapun dosa kepada Allah, murni kepada Allah, ini akan diampuni semua oleh Allah Subhanahu wa taala, baik yang kecil maupun besar. Karena itu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah berkenan menghapus seluruh dosa-dosa kita dan menjaga kita dari segala macam perbuatan yang salah. وإذا كان عنده مال لا يكفي للنكاح ولا الحج ماذا يقدم؟ فإنه إن خاف العنت أي الزنا، سواء الزنا الفعلي أو زنا العين أو زنا السمع، فإنه يقدم الزواج النكاح على الحج. وإذا كان على تقوى من الله لا يخاف من الوقوع في الزنا، لا في الزنا الحقيقي ولا في زنا العين أو زنا السمع، فإنه تقديم الحج أفضل. لكن في هذا الزمان قد كثرت فيه الفتن وكثرت فيه أسباب الفساد، فلا شك أنه تقديم النكاح في هذا الزمان أولى من الحج، فإنه إذا تزوج فقيرا يغنيه الله من نكاحه كما قال صلى الله عليه وآله وسلم تزوجوا فقراء يغنيكم الله، فحينئذ يتمكن من أداء فريضة الحج هو مع زوجته ببركة نكاحه بنية صالحة، فيتزوج على هذه النية، وهو الأولى في هذا الزمان أن يخبر به الشابات والشبان حتى يعجلوا بالنكاح، والحج مدروك على التراخي حتى يحيا حياة طيبة في تقوى الله سبحانه وتعالى، ولا يخطر في باله حرام ولا يخطر في بالها حرام، فيجمع الأخيار مع الخيرات والصالحين مع الصالحات لينجبوا ذريات صالحات، فهذا هو الأولى في هذا الزمان. Kemudian ada pembahasan ketika ada orang punya uang, cukup untuk salah satu antara menikah, biaya nikah, atau untuk haji. Jadi kalau dibuat biaya pernikahan tidak cukup untuk haji, kalau dibuat haji tidak cukup untuk nikah. Nah, ini. Maka mana yang harus didahulukan? Apakah nikah dulu atau haji dulu? Nah, ini penting sekali, khususnya untuk yang jomblo-jomblo seperti masyarakat atau yang lain misalnya. Nah, ini. Jadi kalau orang itu takut berzina, baik ya zina, perbuatan zina atau zinanya mata, zinanya telinga, maka sebaiknya mendahulukan nikah. Jadi nikah dulu, haji nanti aja, karena haji itu kewajibannya ala tarohi, tidak harus segera. Gitu. Tapi kalau orang itu bertakwa, masya Allah, jadi sama sekali tidak takut zina, baik perbuatan zina atau zinanya mata, zinanya telinga, zinanya pikiran, maka sebaiknya mendahulukan ibadah haji. Ini konsep yang diterangkan oleh ulama salaf pada zaman itu. Tapi untuk zaman sekarang, kata beliau Al-Habib Abdullah, bahwa di zaman ini fitnah semakin banyak, sebab-sebab kerusakan dipermudah, itu kemudian lingkungan itu juga memancing seseorang untuk berbuat yang tidak pantas. Lah, untuk zaman ini kata beliau lebih baik mendahulukan nikah secara mutlak. Jadi untuk zaman sekarang lebih baik mendahulukan nikah secara mutlak. Jadi nikah aja udah, tidak usah takut miskin, tidak usah takut fakir. Walaupun merasa belum mapan, udah menikah, insya Allah dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana dikatakan di dalam hadis oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tazawwaju fuqara yunikumullah. Menikahlah dalam keadaan fakir, maka akan dilancarkan rezeki kalian oleh Allah. Kenapa kok bisa demikian? Iya, ini adalah barokahnya nikah yang didasari oleh niat yang baik.
didasari dengan niat untuk bisa menjaga kemaluan, menjaga mata, menjaga pikiran dan yang lain-lain, sehingga dengan menikah nanti mata kita terjaga, telinga kita terjaga, kemaluan kita terjaga, bahkan pikiran kita pun terjaga. Dalam pikiran kita tidak terpikir hal-hal yang negatif, hal-hal yang jorok. Karena apa? Sudah memiliki istri. Untuk haji bisa nanti diusahakan di tahun-tahun mendatang. نعم وقد ورد عنه صلى الله عليه وآله وسلم من خرج من بيته حاجا أو معتمرا فمات أجرى الله عليه ثواب الحاج والمعتمر إلى يوم القيامة، فضل من الله سبحانه وتعالى. فمن مات فيها وهو في حجه وعمرته فلا يبكى عليه بل يهنأ ويهنأ أهله بهذه المنقبة العظيمة، فإنه فاز بالثواب العظيم من المولى الجليل سبحانه وتعالى. وقد مات كثير من الصالحين هناك تمنوا عند حجهم وعمرتهم، ومن العلماء العاملين تمنوا عند حجهم وعمرتهم أن يموتوا في هاتيك البقاع المباركة، في هاتيك البقاع المشرفة، كما قد شهدنا وفاة العالم الجليل كياي ميمون في هذه الحجة الماضية، فإنه هنئ بذلك لأنه سأل من الله أن يميته في خير البقاع فأعطاه الله سبحانه وتعالى ما سأل. وهكذا ينبغي للإنسان أن يسأل المقامات العوال من ربه ذو الجلال سبحانه وتعالى. Di dalam sebuah hadis diterangkan bahwa barang siapa yang keluar dari rumahnya melaksanakan ibadah haji atau umroh, kemudian kok meninggal ketika sedang haji atau umroh, maka dia akan mendapatkan pahala ibadah haji dan umroh sampai hari kiamat. Jadi bukan hanya dapat pahala haji dan umroh satu kali. Jadi siapapun yang haji dan umroh kemudian meninggal ketika haji dan umroh, maka akan mendapatkan pahala haji dan umroh sampai hari kiamat. Bukan hanya dapat satu pahala, tapi pahala haji setiap tahun sampai hari kiamat. Karena itu orang yang meninggal ketika haji atau umroh tidak usah ditangisi. Tidak usah ditangisi, justru keluarganya harus diberi ucapan selamat karena telah mendapatkan kedudukan yang sangat istimewa ini. Dan banyak sekali ulama-ulama arifin, ulama-ulama soleh zaman dulu itu beliau meninggal ada di sana ketika haji dan umroh. Dan banyak sekali ulama-ulama yang lain, orang-orang soleh yang lain yang berharap untuk bagaimana caranya Allah mencabut nyawa beliau-beliau itu ketika sedang berhaji atau umroh di tempat yang suci sana. Sebagaimana kita saksikan belum lama ini seorang alim yang sangat agung, yaitu Kiai Mbah Maimun Zubair yang telah wafat ada di sana. Ini perlu diberi ucapan selamat karena ini adalah keistimewaan yang luar biasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau meninggal di sana sesuai harapan beliau untuk bisa meninggal di tempat yang suci. وعنه صلى الله عليه وآله وسلم يقول تابعوا بين الحج والعمرة، تابعوا بينهما فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير أي النار خبث الحديد، أي يجعل صحيفتك بيضاء. فإن متابعة الحج والعمرة تزيد في الرزق وتزيد في العمر، أي أن الله سبحانه وتعالى يبارك لك في الرزق، أي قليل الرزق يطرح فيه البركة يصير كثير، قليل من العمر يطرح فيه البركة تعمل فيه أعمال كثيرة. نعم وقد ورد عنه صلى الله عليه وآله وسلم العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، أي من العمرة إلى العمرة يكفر الله ما بينهما من الذنوب والخطيئات والسيئات. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. ما هو الحج المبرور؟ أي المقبول. وما علامة الحج المبرور؟ أن ترجع من الحج وقد أبدل الله وعزمت على تبديل صفاتك الذميمة إلى صفات حميدة، تتحول من التقصير في الواجبات إلى التشمير في الواجبات والمندوبات، من فعل المحرمات إلى ترك المحرمات والمكروهات، ترجع بأخلاق كنت في أخلاق ذميمة تقدر تتدارك تلك الأخلاق وتبدلها بأخلاق حميدة كريمة. هذا إذا تحولت حالتك بعد الحج إلى أحسن
فاعلم علم اليقين أن حجك حج مبرور، فحافظ على هذه الجوهرة وتمسك بها، فلا تلوث نفسك بعد ذلك بأي وسخ أو أي دنس، وحافظ على نظافتك حتى تلقى الله سليما معافى من جميع الذنوب. Di dalam hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda, sering-seringlah kalian melakukan ibadah haji dan umroh, karena haji dan umroh ini bisa menafikan kefakiran, kemiskinan, sebagaimana api bisa menafikan atau membersihkan karat yang ada pada besi. Nah, ibadah haji dan umroh ini bisa membuat rizki kita bertambah, umur kita bertambah, artinya berkah. Rizki yang sedikit, tapi dengan rizki itu kita bisa melakukan kebaikan yang sangat banyak. Umur kita juga barokah. Jadi artinya barokah, dengan umur yang sedikit kita mampu melakukan amal-amal ibadah yang sangat banyak sekali. Dalam hadis yang lain dikatakan al-umrah ilal umrah kafaratun lima bainahuma. Satu umrah ke umrah berikutnya itu akan menjadi penyebab dihapusnya dosa yang ada di tengah-tengahnya. Hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda, al-hajjul mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Haji yang mabrur itu tidak akan mendapatkan balasan apapun kecuali surga. Apa haji mabrur? Yaitu haji yang diterima. Apa tandanya haji yang diterima? Tanda haji yang diterima yaitu ketika kita sepulang dari haji, di dalam hati kita itu ketika kembali punya tekad yang kuat untuk mengganti seluruh kejelekan-kejelekan kita menjadi kebaikan. Yang asalnya ahli maksiat kepingin berubah untuk menjadi ahli taat. Yang asalnya akhlaknya tidak baik kepingin berubah menjadi orang yang berakhlak yang baik. Itu tanda haji yang mabrur. Sehingga ketika pulang haji atau umroh, kok di dalam hati kita kemudian muncul semangat untuk ibadah, dan kemudian muncul rasa takut atau malas untuk melakukan perbuatan maksiat, pelanggaran terhadap Allah, maka yakinlah bahwa haji dan umroh Anda telah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu perlu dijaga. Jangan kemudian kita sepulang dari haji punya niat yang kuat seperti itu untuk berubah, kemudian dikotori lagi dengan perbuatan maksiat. Harus dijaga sehingga sampai mati kita tetap dalam kondisi seperti itu. وينبغي لمن قد حج عن نفسه واعتمر أن يحج عن آبائه وأجداده وأمهاته وجداته وعن مشائخه إن كان سمحت نفسه بذلك، أن يحج عنهم ويعتمر ليحصل البر بالآباء والأمهات والأجداد والجدات والمشايخ الصالحين، فإن ذلك من البر بهم، فيحج عنهم ويعتمر ويصح ذلك حتى من غير إذن من الورثة. في حجة الإسلام وعمرة الإسلام لا تحتاج إذن من الورثة، ولا تحتاج إذن حتى من الميت ولا وصية منه، فإنه أي أحد له أن يحج عن أي ميت وأن يعتمر أي حجة الإسلام وعمرة الإسلام من غير وصية، من غير إذن من الورثة وأولياء الميت. فينبغي ذلك. ورد عن سيدنا محمد بن المنكدر رضي الله تعالى عنه أنه حج بيت الله الحرام 33 حجة لله تعالى. فلما كان في تلك السنة في حج بيت الله الحرام في عرفات قال يا رب إني وقفت في موقفي هذا 33 مرة، حجة عن فريضة الإسلام، وحجة عن أبي، وحجة عن أمي، و30 حجة يا رب أشهدك أني جعلتها لمن وقف في موقفي هذا ولم تتقبل منه. فلما أفاض من عرفات إلى مزدلفة سمع مناديا يناديه يقول يا ابن المنكدر أتتكرم على من خلق الكرم؟ أتجود على من خلق الجود؟ وعزتي وجلالي لقد غفرت لمن وقف بعرفات قبل أن أخلق عرفات ب1000 عام. فإن الحج هذا أمره عظيم، فما على الإنسان إلا أن يحسن نيته ويحسن أدبه في الحج ويحسن أدبه بعد الحج، ليكون تلك الكفارة وتبقى صفحته بيضاء فلا يلوثها بعد ذلك أبدا حتى الممات، فيموت ودفتره أبيض لا فيه شائبة ولا دنس ولا خطيئة.
sebaiknya bagi orang yang sudah melaksanakan ibadah haji wajib, umroh yang wajib, dia dianjurkan untuk melaksanakan haji lagi untuk ayahnya, terus haji lagi untuk ibunya, untuk kakek neneknya, untuk datuk-datuknya, untuk guru-gurunya yang soleh. Nah, ini kalau memang memungkinkan untuk melakukan itu, lakukan. Jadi ketika ada orang haji berkali-kali, itu yang pertama untuk dia haji Islam, kemudian selebihnya diniati haji untuk ayahnya, ibunya, orang tua dan guru-gurunya. Untuk apa? Dengan begitu kita akan dicatat sebagai anak atau murid yang berbakti kepada mereka. Haji untuk orang tua, asalkan haji Islam, dulu orang tuanya meninggal belum sempat haji, kemudian anaknya melaksanakan ibadah haji, ini sah. Nggak perlu izin dari mayit sebelum meninggal, nggak perlu wasiat, dan nggak perlu izin pada ahli waris. Bahkan orang yang bukan ahli waris pun bisa melaksanakan itu. Seperti murid menghajikan gurunya yang belum sempat haji, dihajikan oleh muridnya. Ini sah walaupun tidak ada wasiat, tidak ada izin dari mayit sebelum meninggal, tidak ada izin dari ahli waris. Untuk haji Islam dan umrah Islam, artinya haji pertama kali dan umrah pertama kali, ini sah dihajikan oleh orang lain bagi orang yang sudah meninggal, walaupun tidak ada izin maupun wasiat. Nah, karena itu sebaiknya orang yang punya harta yang lapang itu melakukan ini, biar tercatat sebagai anak atau murid yang berbakti. Kemudian ada kisah yang menjelaskan tentang keutamaan ibadah haji, sebesarnya pahala ibadah haji, yaitu Sayyidina Muhammad Ibnul Munkadir. Ini dulu beliau haji sebanyak 33 kali. Kemudian ketika sedang wukuf ada di Arafah, beliau berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, aku haji 33 kali. Haji yang pertama untuk diriku, haji yang kedua untuk ayahku, haji yang ketiga untuk ibuku. Sisanya 30 haji yang lain ini aku jadikan pahalanya untuk semua orang yang wukuf ada di Arafah ini, tapi tidak engkau terima hajinya. Jadi semua yang wukuf di Arafah yang tidak engkau terima hajinya, ya Allah, 30 haji yang telah aku lakukan, aku persembahkan untuk mereka agar supaya engkau menerima haji mereka. Udah. Setelah selesai wukuf dari Arafah, beliau meninggalkan Arafah, tiba-tiba mendengar ada suara begitu. Ada suara teguran kepada Sayyidina Muhammad Ibnul Munkadir. Suara itu mengatakan begini, wahai Ibnul Munkadir, apakah kamu mau dermawan terhadap zat yang menciptakan kedermawanan? Atau apakah kamu mau loman, kalau bahasa Jawanya itu? Apakah kamu mau loman kepada orang yang menciptakan loman, kepada zat yang menciptakan loman? Demi keagunganku dan kemuliaanku, sungguh betul-betul aku telah mengampuni siapapun yang wukuf ada di Arafah ini sebelum aku menciptakan Arafah 1000 tahun sebelumnya. Ketahuilah wahai Ibnul Munkadir, kamu tidak perlu susah payah menghadiahkan pahala untuk orang yang wukuf. Hadiahkan untuk orang yang lain saja, maksudnya begitu. Jangan diberikan hadiah kepada orang yang wukuf. Kenapa? Orang yang wukuf di Arafah itu dosa-dosanya telah diampuni oleh Allah 1000 tahun sejak sebelum diciptakannya Arafah. Karena itu haji ini pahalanya, keagungannya sangat besar sekali. Karena itu tugas kita ketika beribadah haji, biar mendapatkan fadilah ini, marilah berhaji dengan niat yang baik. Bukan niat yang macam-macam, yang aneh-aneh, bukan. Niat yang baik dan lakukan adab-adab yang baik ada di sana. Dengan melakukan ibadah haji yang seperti itu, insya Allah kita akan mendapatkan fadilah itu semuanya. الركن الخامس من أذكار السلام ومباني الإسلام الخمسة صوم رمضان. والصوم معناه الإمساك عن جميع المفطرات، معناه شرعا الإمساك عن جميع المفطرات من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس. هذا الصوم. أما رمضان فهو الشهر التاسع من الأشهر الهجرية، اسمه يسمى رمضان لأنه وافق عند وضع الأسماء شدة الحر من الرمض، ولأنه يرمض الذنوب أي يحرقها فلا يبقى بعد رمضان على صائم ذنب، فما على الإنسان إلا أن يصدق في الصيام ويرجع إلى الرحمن سبحانه وتعالى ويتعوذ من وساوس الشيطان، فإن رمضان يخرج عليه وقد غفر الله له ذنوبه، فيخرج رمضان وقد غسل من جميع الذنوب والسيئات. رمضان هذا فضله عظيم
بخصوص رمضان هذا كان لهذه الأمة. أما الصوم فإنه قد فرض على الأمم السابقة كما قال تعالى فرض عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. أما في رمضان فإنه فرضه الله سبحانه وتعالى في هذا الشهر في خاص بهذه الأمة، تعبدهم الله سبحانه وتعالى بصيام رمضان، وفرض في السنة الثانية من الهجرة النبوية. Rukun Islam yang kelima yaitu puasa di bulan Ramadan. Yang dikatakan puasa, makna dari puasa itu adalah menahan diri dari apapun yang bisa membatalkan puasa, dimulai sejak fajar subuh sampai terbenamnya matahari. Ini hakikat dari puasa. Adapun Ramadan, puasa di bulan Ramadan. Ramadan ini adalah bulan ke-9 tahun Hijri. Ramadan ini arti aslinya adalah panas. Jadi panas yang sangat. Kenapa bulan Ramadan disebut panas yang sangat? Karena dulu ketika orang Arab itu mau membuat nama bulan-bulan, lah kebetulan pas bulan Ramadan itu bertepatan dengan musim yang sangat panas sekali, sehingga kemudian disebut Ramadan. Ini satu. Kemudian kedua juga kenapa disebut Ramadan? Karena Ramadan ini bisa membakar. Jadi ibarat api yang panas yang bisa membakar seluruh dosa-dosa orang yang melakukan puasa di dalamnya. Karena itu orang yang berpuasa di bulan Ramadan dengan cara yang benar, maka dia ketika keluar Ramadan maka dia akan terbebas dari seluruh dosa-dosa seperti bayi yang baru lahir. Ramadan ini keistimewaannya sangat agung dan ini merupakan keistimewaan khusus bagi umat Nabi Muhammad SAW. Puasa di bulan Ramadan itu adalah keistimewaan yang khusus diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad SAW. Adapun kalau puasa secara umum ini sudah ada untuk umat-umat sebelumnya, sebagaimana dikatakan oleh Allah, difirmankan oleh Allah dalam Quran, kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Diwajibkan atas kalian puasa sebagaimana juga diwajibkan puasa atas umat-umat sebelum kalian. Tapi umat-umat yang terdahulu itu puasanya bukan puasa Ramadan, ya puasa gitu aja. Tapi yang Ramadan ini khusus untuk umat Nabi Muhammad, diwajibkan pada tahun kedua Hijriyah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam صام 9 رمضانات وقد كان يتعبد الله بالصيام قبل فرض الصيام على شريعة وملة إبراهيم عليه السلام، كما قد كان يتعبد بالصلاة قبل أن تفرض الصلاة على حنيفية وملة إبراهيم عليه السلام. صام 9 رمضانات كلها كانت 29 إلا 31، لأن الشهر الهجري يكون 29 ويكون 30، ما يكون 28 كما الشهر المسيحي 31 لا، كما النبي صلى الله عليه وسلم قال الشهر يكون هكذا وهكذا، أي 29 أو 30 بس. فرمضانات التي صامها 29 في حكمة في ذلك، حتى لا يعتقد بعض الناس هذه البلاد صاموا 30، هذه البلاد صاموا 29، يقول احنا صيامنا أحسن من صيامكم. لا لا، النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحسن سيد الصائمين وسيد العابدين، ليس في ذلك أحسن، لكن تطمينا حكمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وحكمة رب العالمين عندما جعل رمضانات حبيب محمد صلى الله عليه وسلم 29 إلا سنة واحدة كان تم رمضان 30 فيه حتى تطمئن القلوب، قلوب الذين صاموا 29. وش نحن صمنا 29 دول صاموا 30؟ يقول لا، كله رمضان، هذا رمضان وهذا رمضان، هذا شهر تام وهذا شهر تام، ليس هناك فيه تميز زيادة. فلهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. رأينا الهلال قلنا لا أحسن بكرة عن حب نصوم، ما بغينا رمضان يخلص ما يجوز هذا، صوم أول يوم من شوال حرام، صوموا. فلهذا كان صيام النبي محمد صلى الله عليه وسلم رمضانات كلها التي صامها 29 واحد بس، سنة واحدة كان كمل العدد إلى 30 يوم من رمضان حتى تطمئن قلوب المؤمنين وأن هذا سيد الصائمين وسيد العابدين وسيد الراكعين وسيد الساجدين وسيد المحبوبين عند رب العالمين. كان صيامه هكذا، ولا شك أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم
كان يحب أن يزيد في صيامه، لكن امتثل أمر الله: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu dulu berpuasa Ramadan itu 9 kali, karena beliau ada di Madinah itu 10 tahun, dan kewajiban puasa itu baru di tahun kedua, sehingga beliau puasa Ramadan itu 9 kali. Sebelum diwajibkannya puasa Ramadan, Nabi sudah melakukan ibadah puasa mengikuti syariat Nabi Ibrahim. Sebagaimana sholat, sebelum diwajibkannya sholat, Nabi sudah melaksanakan ibadah sholat mengikuti syariatnya Nabi Ibrahim. Adapun puasa Ramadan yang diwajibkan di dalam syariat beliau, ini beliau sempat puasa 9 kali Ramadan. Dan seluruhnya 9 kali Ramadan itu semuanya 29 hari. Kecuali 1 tahun aja yang 30. Jadi dari 9 Ramadan Rasulullah puasa yang 8 tahun itu 29 kali. Hanya 1 tahun saja yang 30 hari. Yang 30 hari. Nah, ini bulan Hijriah itu memang begitu. Kalau tidak 29 ya 30. Tidak ada bulan Hijri 28 atau 31 sebagaimana bulan Masehi, tidak. Sebagaimana dikatakan oleh Rasulullah SAW, asyahru hakada wa hakada. Beliau pernah mengisyaratkan gitu. Jadi asyahru hakada 30 wa hakada ini 29 itu. Ini ada hikmah. Kenapa Rasulullah kok puasa selama 8 kali Ramadan itu? Ramadannya hanya 29 hari, hanya 1 tahun saja yang 30. Ini ada hikmah agar supaya jangan kemudian ada yang merasa orang yang di sebagian negara puasa 30 hari itu lebih baik daripada orang yang ada di negara lain yang puasanya hanya 29 hari. Kadang-kadang terjadi seperti itu. Misal di Indonesia puasanya 29 hari, sementara misalnya ada di negara lain, ini di negara Arab sana misalnya itu 30 hari. Jangan pernah yang puasa 30 hari itu merasa lebih baik daripada yang puasa 29 hari. Baik 29 atau 30 ini sama-sama bulan yang sempurna. Sama-sama mendapatkan pahala puasa Ramadan yang sempurna. Karena itu untuk menunjukkan hikmah itu oleh Allah diulang sampai 8 kali 29 terus puasanya Nabi. Hanya 1 kali saja yang 30. Ya kita tidak pernah meragukan Rasulullah pasti kepingin puasa lebih lama. Tentu kalau Rasul diberi pilihan 29 apa 30, beliau akan lebih senang untuk pribadi beliau, lebih senang puasa 30 lebih banyak. Tapi Rasulullah tidak melakukan itu. Kenapa? Mengikuti perintah Allah yang mewajibkan kita untuk puasa ketika melihat hilal bulan Ramadan, dan mewajibkan kita berbuka puasa ketika melihat hilal bulan Syawal. Sebagaimana sabda beliau juga, sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih. Berpuasalah kalian karena melihat hilal Ramadan, dan berbukalah kalian karena melihat hilal Syawal. Jangan kemudian kita kepingin sok-sok kepingin pahala lebih banyak. Sudah tampak hilal bulan Syawal pada malam 30 Ramadan. Udah, saya nggak mau hari raya besok, saya kepingin puasa sempurna 30 hari. Hari rayanya lusa aja. Nggak boleh, ini haram ini. Karena kalau sudah terlihat bulan Syawal, hilal bulan Syawal, ini maka diharamkan bagi kita untuk berpuasa. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: لو يعلم الناس ما في رمضان من اليمن والبركة لتمنوا أن يكون حولا كاملا. يتمنون السنة كلها رمضان لما فيه من البركة، وهذا شيء مشاهد لكل إنسان يرى البركة في الوقت، يرى البركة في الأرزاق، في الأموال، في كل شيء تحصل البركة ببركة رمضان. لهذا ورد عنه صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر الله له ما تقدم من ذنبه. وفي رواية: وما تأخر. في رواية: وما تأخر. هذا فضل عظيم. ورد أيضا أن الجنة تزين من الحول إلى الحول. ليش؟ لرمضان، أي بعد أن ينتهي رمضان تزين الجنة إلى أن يأتي رمضان الثاني، وتهب الرائحة الطيبة، حتى يسألنا الحور العين: رضوان، يا رضوان إيش هذه الليلة؟ قال: لبيك يا خيرات الحسان، هذه أول ليلة من رمضان. فلهذا سمى هذه أول ليلة من رمضان ليلة النظرة، فيستعدون فيها لرمضان، ويستعدون فيها لاستقبال رمضان، ويحيون ويحرصون على أحياء أول ليلة.
بخلاف مع هذه الأيام أول ليلة من رمضان ما حد يتنبه لها في الأسواق وفي النوم، وبعضهم حتى صلاة التراويح أول ليلة من رمضان ما يعتني بها، وهي ليلة النظرة ينظر الله سبحانه، ومن نظر إليه الله سبحانه وتعالى لا يعذبه أبدا. يحرصون على هذه الليلة، ليلة النظرة من الله سبحانه وتعالى، ليلة يغفر الله فيها سبحانه وتعالى لكل عبد مؤمن إلا متقاطع، إلا متشاحن، إلا حاسد، إلا مدمن الخمر، إلا عاق والديه، إلا ساحر. هؤلاء محرومين من المغفرة في ليلة النظرة. أول ليلة من رمضان ليلة عظيمة، فلهذا ينبغي، ذكر العلماء سنة ينبغي له كما ذكر ابن عادل في تفسير سورة، ذكر ذلك الإمام الخطيب بسنده إلى ابن عادل في آخر تفسير سورة الفتح، قال أن من قرأ سورة الفتح في صلاة، وفي رواية حتى بغير صلاة، تقرأها في أول ليلة، الأولى أن تقرأها في الصلاة كما ورد في بعض الروايات، تقرأ سورة الفتح 4 مقاري، تقرأها في 4 ركعات، صلي 4 ركعات، إما نفل مطلق أو من الوتر أو نحو ذلك، وتصليها، فإنك يمضي عامك في حفظ وفي أمان من رب العالمين سبحانه وتعالى، من الإنس ومن وساوس الشيطان ومن أنفس الجان. وهذه بشرى عظيمة لمن أراد الحفظ، فليحرص على قراءة هذه السورة في أول ليلة من رمضان. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW pernah bersabda, yang kurang lebih artinya seandainya orang-orang itu tahu kebaikan dan keberkahan yang diturunkan oleh Allah di bulan Ramadan, maka mereka akan berharap seluruh tahun ini, sepanjang tahun ini Ramadan terus. Sayangnya kita nggak tahu, nggak melihat langsung. Orang-orang yang saleh yang melihat langsung keberkahan dan kebaikan yang turun di bulan Ramadan, berharap agar supaya sepanjang tahun itu Ramadan terus. Dan ini sebenarnya bisa kita rasakan, cuman kita aja kadang-kadang menutup mata kita sendiri. Kita bagaimana menyaksikan kalau bulan Ramadan waktu itu menjadi berkah, kita lebih bersemangat ibadah, rizki kita menjadi berkah, dan semua yang ada di sekitar kita menjadi berkah. Kemudian di dalam hadis yang lain Rasulullah SAW pernah bersabda, barang siapa yang melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan dan melakukan qiyam Ramadan karena iman dan mencari pahala dari Allah, maka akan diampuni seluruh dosa-dosanya yang telah lewat. Sebagian riwayat seluruh dosa-dosa yang telah lewat dan yang akan datang. Di dalam riwayat yang lain juga dikatakan bahwa surga itu, kalau surga itu selalu dihiasi sepanjang tahun. Jadi surga itu dihias sedemikian rupa agar supaya tampak lebih indah selama 1 tahun. Untuk apa? Persiapan menyambut Ramadan. Jadi ketika keluar bulan Ramadan, masuk 1 Syawal, ini surga mulai dihias. Jadi mulai 1 Syawal dihias, setiap hari dihias, sampai ketika sampai di malam pertama bulan Ramadan, surga itu tampak sangat indah sekali dibanding hari-hari yang lain. Tampak sangat indah, baunya sangat semerbak harum. Sampai para bidadari pun heran. Para bidadari yang ada di surga heran, ada apa ini, surga kok tampak lebih indah, baunya lebih harum, segalanya tampak lebih megah. Mereka pun bertanya kemudian kepada malaikat Ridwan, wahai malaikat Ridwan, ada apa ini? Surga kok istimewa, tidak seperti biasanya. Malaikat Ridwan pun menjawab, oh ya, ini adalah malam 1 Ramadan. Di malam 1 Ramadan itu surga akan tampak lebih istimewa. Di malam 1 Ramadan ini disebut dengan Lailatul Nadrah, malam di mana Allah memandang kepada hamba-hambanya. Itu. Dan siapapun yang pernah dipandang oleh Allah, maka tidak akan disiksa selama-lamanya. Karena itu malam Allah memandang kita di malam Ramadan, harus kita gunakan sebaik mungkin, digunakan untuk ibadah, menghidupkan malamnya dengan sholat, dengan baca Quran, dengan berdoa, dengan bermunajat, dan dengan ibadah-ibadah yang lain. Semua dosa-dosa akan diampuni di malam 1 Ramadan itu, kecuali orang-orang yang memutuskan hubungan dengan sesama muslim. Jadi bermusuhan sesama muslim, atau orang yang dalam hatinya ada rasa hasut kepada orang lain, atau anak yang durhaka kepada orang tua, atau
orang yang sihir, nyantet, tukang santet, tukang sihir, lah ini juga terhalang dari maghfirah. Orang yang juga terus-terusan minum khamr, minum minuman keras, ini juga termasuk orang-orang yang terhalang dari ampunan Allah di malam 1 Ramadan. Karena itu mari malam 1 Ramadan itu kita gunakan sebaik mungkin. Jangan seperti kondisi kita sekarang ini. Kita di akhir-akhir ini di malam 1 Ramadan justru itu malam lalai. Allah memandang kita malah kita lalai. Rata-rata dari kita ada di pasar, sibuk nyari menu sahur pertama, karena di menu sahur pertama biasanya males, bingung, antri ada di pasar-pasar, ada di warung-warung, antri cari makanan yang istimewa, yang lezat agar supaya sahurnya nikmat. Lah ini eman, malam pertama malah digunakan untuk seperti itu. Bahkan banyak dari orang-orang itu kalau malam pertama itu ndak terawih, jadi justru lalai tidur dan seterusnya. Karena alasannya macam-macam, belum terbiasa dan seterusnya. Eman, justru malam pertama ini malam yang istimewa. Karena itu disunahkan di malam pertama itu kita disunahkan diantaranya adalah untuk membaca surat Al-Fatah. Sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Khatib Asy-Syarbini, riwayat yang bersambung kepada Ibnu Adil. Imam Khatib Syarbini menyebutkan di dalam tafsirnya di akhir surat Fatah, di situ dikatakan bahwa siapa yang membaca surat Fatah di malam pertama bulan Ramadan, maka sepanjang tahun dia akan dijaga dan dalam kondisi aman. Dia akan dijaga oleh Allah. Surat Fatah ini bisa dibaca di luar sholat, bisa di dalam sholat. Sholat apa terserah, bisa sholat witir, bisa sholat sunat mutlak, atau sholat-sholat yang lain. Kalau dibaca di luar sholat ya langsung dibaca gitu aja. Tapi kalau dibaca di dalam sholat, ya surat Fatah itu terdiri dari 4 makro. Setiap 1 rakaat setelah Fatihah baca 1 makro. Tidak harus hafal, bisa baca dari mushaf bisa. Gitu. Karena itu kita gunakan sebaik-baiknya. وقد ورد عنه صلى الله عليه وآله وسلم لو أذن الله سبحانه وتعالى للسماوات والأرض أن يتكلم أو أن تتكلم لشهدتا لمن صام رمضان بالجنة. وصوم رمضان عبادة عظيمة خص الله سبحانه وتعالى بها هذه الأمة بواسطة نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فلهذا ذكر الشيخ بن حجر أن من المعاصي الكبائر تمني زوال رمضان أي بغضا للعبادة. هذا من المعاصي الكبائر والعياذ بالله. قد يخاف عليه من الخروج من الإسلام والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. وكذلك ما يجري على بعض ألسنة العوام، يقولون أن رمضان هذا شهر الكسل، شهر المرض، شهر النوم، شهر ونحو ذلك من هذه الألفاظ. هذه يعني مكيدة من مكائد الشيطان. ينبغي للأساتذة والمشايخ والمتكلمين أن ينبهوا العامة عليها حتى لا يقعون في سخط الرحمن من حيث لا يشعرون، حتى وأن يقول ذلك ولو مزحا لا يجوز، حتى في المزح. هذه عبادة الرحمن سبحانه وتعالى، لابد أن تعظم تعظيم رمضان من تعظيم شعائر الله، لأنه من شعائر الله، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لابد نعظم هذه الشعائر حتى نستشعر التقوى لله سبحانه وتعالى في أقوالنا وفي أفعالنا، فنحافظ على هذه الدين القويم المبني على هذه الأركان الخمسة، فنحيا إن شاء الله نتمسك بهذه الأركان الخمسة حتى نحيا مسلمين ونموت مؤمنين ونحشر آمنين مطمئنين جوار سيد الآمنين حبيبنا ومولانا محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Di dalam sebuah hadis dikatakan bahwa seandainya Allah memberikan izin kepada langit-langit dan kepada bumi untuk berbicara, maka mereka berdua, langit dan bumi ini akan bersaksi surga untuk siapapun yang berpuasa di bulan Ramadan. Artinya langit dan bumi akan mengumumkan bahwa siapapun yang berpuasa Ramadan akan dimasukkan ke dalam surga. Ibadah yang sangat luar biasa pahalanya. Pahalanya adalah surga. Karena itu Imam Ibnu Hajar di dalam salah satu kitabnya mengatakan termasuk dosa besar ketika ada orang kok punya harapan
hilangnya bulan Ramadan, semoga tidak ada Ramadan. Ada orang dalam hatinya punya kepinginan seperti itu, keinginan agar supaya tidak ada Ramadan. Ini termasuk dosa yang sangat besar, sebagaimana disebutkan oleh Imam Ibnu Hajar. Begitu juga kadang-kadang kita orang awam itu sering mendengar orang awam bahwa kalau sudah datang bulan Ramadan mereka mengatakan ini bulan males-malesan, bulan sakit, bulan tidur. Walaupun saatnya tidur ini, datang Ramadan langsung ini bulan tidur datang ini, saatnya tidur ini. Nah ini walaupun hanya sekedar guyon, ini nggak boleh. Ini khawatir bisa su'ul khotimah ini. Karena itu wajib bagi setiap ustadz atau penceramah, pengisi majelis taklim untuk memberikan peringatan orang awam agar supaya jangan terlontar ucapan-ucapan seperti itu, walaupun hanya sekedar gurauan atau guyonan. Karena apa? Ramadan ini adalah termasuk syiar Allah, dan syiar-syiar Allah wajib kita muliakan sebagaimana di dalam Quran, wa dzalika wa yu'adzim syairallah fa innaha min taqwal qulub. Siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka itu termasuk ketakwaan yang ada di dalam hati. Semoga kita semuanya bisa melaksanakan semua rukun Islam yang ada 5 tadi, sehingga kita hidup dalam keadaan Islam yang sempurna dan mati dengan membawa iman. فالله يعرفنا إن شاء الله حقوق مولانا سبحانه وتعالى ويوفقنا للقيام بحقوقه سبحانه وتعالى ويوفقنا للتعرف حقوق حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ويوفقنا للقيام بحقوق حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ويوفقنا ويعرفنا حقوق علمائنا وأوليائنا وصلحائنا ويوفقنا للقيام به ويعرفنا حقوق آبائنا وأمهاتنا ويوفقنا للقيام به ويوفقنا لمعرفة حقوق أصحابنا وإخواننا المؤمنين ويوفقنا للقيام به ويوفقنا لإعطاء كل ذي حق حقه ويجعلنا موفقين لكل خير ويجنبنا كل شر وبوس وضير ويعاملنا معاملة أهل الخير إنه ولي خير والقادر عليه وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.